Pytania do świętego ojca Stanisława Papczyńskiego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Niepokalana Matko Zakonu Marianów, módl się za nami. Ojcze Stanisławie Papczyński, módl się za nami. Ojcze Stanisławie Założycielu Zakonu Marianów, módl się za nami. Ojcze Stanisławie Chorąży Niepokalanej Dziewicy, módl się za nami. Ojcze Stanisławie Mężu Zraniony Strzałami Boskiej Miłości, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, światło wszystkich nauczycieli, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, rycerzu walczący za Chrystusa słowem, piórem i przykładem, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, nieustraszony obrońco zasad Ewangelii, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, kaznodziejo niezmordowany, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, Boży pracowniku, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, nieprzebrane źródło wymowy, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, upojony miłością Bożą, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, pokorny przyjacielu pokoju, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, Ojcze i wspomożeniu ubogich, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, pociecho serc smutnych, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, słodyczy opuszczony, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, pewny lekarzu chorujących, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, przewodniku anielski zbłąkanych, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, zamiłowany w ubóstwie, cierpieniu i umartwieniu, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, ucieczko grzeszników, miłosierdzia pełna, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, pokutniku jeden z największych, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, opiekunie osób nieszczęśliwych, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, apostole dusz w czyśćcu cierpiących, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, Najświętszego Sakramentu Czcicielu, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, Niepokalanej Dziewicy, Synu Najmilszy, módl się za nami. Ojcze Stanisławie, Miłosierdzia Bożego Żebrzący, módl się za nami. Abyśmy za grzechy nasze prawdziwą pokutę czynili, błagaj Boga, prosimy. Abyśmy w Ojczyźnie wolnej i katolickiej umierali, błagaj Boga, prosimy. Abyśmy za Twą przyczyną do niebieskiej Ojczyzny dostać się mogli, błagaj Boga, prosimy. Niepokalana Królowo i Matko, prosimy Cię dla zasług świętego ojca Stanisława, aby wszyscy nieszczęśliwi, chorzy, kalecy, więźniowie, sieroty, wdowy, w nędzy i opuszczeniu żyjący, a wzywający pomocy Twego sługi, łaskę zdrowia, pomoc i odpuszczenie grzechów u Syna Twego otrzymali. Spraw to, Niepokalana Matko Maryjo. Niepokalana Królowo i Matko, prosimy Cię przez zasługi świętego ojca Stanisława, aby ucząca się młodzież, wzywając pomocy sługi Twego w nauce, pomoc i zdolność odpowiednią oraz błogosławieństwo w swej pracy otrzymywała, a w walce z namiętnościami i pokusami łatwość. Spraw to, Niepokalana Matko Maryjo. Niepokalana Królowo i Matko, prosimy Ciebie, aby Syn Twój Najmilszy, Jezus, wszystkim nieszczęśliwym, prześladowanym, pogardzanym, wszystkim, którym się w tym życiu nie powodzi, błogosławić, wspierać i ratować raczył przez zasługi
pokuty, cierpienia, prześladowania i niepowodzenia w życiu świętego ojca Stanisława cierpliwie, bez szemrania zniesiono. Spraw to, niepokalana Matko Maryjo, aby grób ojca Stanisława nowymi zajaśniał cudami. Spraw to, niepokalana Matko Maryjo, aby Bóg Ojczyźnie naszej nowych świętych, a Kościołowi i jego namiestnikowi obrońców przysporzyć raczył. Spraw to, niepokalana Matko Maryjo. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ojcze Stanisławie, przez Twoje przyczyny zjednaj nam łaskę boską, przejednawszy winy. Módlmy się. Panie nasz i Boże, przez wzgląd na sługę Twego, świętego Stanisława, który ufając w pomoc Twojej opatrzności, mimo wielu przeszkód, wiernie podążał śladami Jezusa i Jego niepokalanie poczętej Matki Maryi. Użycz nam tę łaskę, byśmy odznaczyli się niezachwianą ufnością w Twą wszechmoc, dobroć i wierność, zwłaszcza gdy prowadzisz nas ciernistą drogą ku wspaniałym obietnicom swej miłości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.